Yahudi dan juga bahasa Ibrani itu sendiri. So, kita akan start dengan doa. Mari berdoa. Bapa di surga, pada waktu ini kami senang untuk memulakan kelas kami dengan tuntunan daripada Roh Kudus Tuhan, dan bantu setiap satu kami Tuhan, terlebih pada mereka yang akan mendalami tulisan bahasa Ibrani ini, agar ini akan menjadi mudah bagi setiap satu mereka. Dalam nama-Mu kami sudah berdoa. Amin. Amin. Oke, kita akan mulai kelas kita dengan belajar alfabet ataupun itu abjad. Oke, jadi ini sama seperti kamu balik ke tadika. Dan ingat pada waktu kali pertama kamu belajar ABC itu. Oke. Saya ingin tanya, bagaimana kamu boleh hafal itu ABC? Mau ulang banyak kali. Ulang banyak kali. Dan waktu tadika kamu apa yang kamu pikir yang bantu kamu untuk ingat itu ABC? Nyanyi tuh. Menyanyi, Pastor. Ya, jadi kamu ada itu yang lagu ABC itu kan? A, B, C, D, E, F, G. Oke, so formula pertama dalam belajar bahasa adalah mengetahui itu huruf dia. Dan dengan mengetahui huruf itu, dalam kelas kita, saya akan buat dia dengan lebih mudah, supaya kamu boleh hafal itu huruf dan bentuk itu huruf dengan menyanyikan lagu itu. So, saya akan share lagu ini dengan video dia. Nanti saya akan share screen sekarang. Nanti saya akan share ke dalam grup juga, agar kamu boleh gunakan setiap hari nyanyi lagu itu bersama-sama, supaya kamu hafal itu alfabet dia. Saya akan share sekali lagi ini alfabet bahasa Ibrani. So, kamu boleh ikut nyanyi sama-sama kemudian. Alif, Bet, Gimel, Dalet, Hey, Vav, Zaid, Het, Tet, Yod, Kaf, Lamed, Mem, Nun, Samer, Ain, Pe, Tzadi, Kof, Resh, Shin, Tav, Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hey, Vav, Zain, Het, Tet, Yod, Kaf, Lamed, Mem, Nun, Samer, Ain, Pe, Tzadi, Kof, Resh, Shin, Tav. Oke, saya boleh garanti kamu, kalau kamu dalam masa 1 bulan ini, setiap hari kamu ikut nyanyi lagu ini, kamu boleh hafal itu abjad di dalam bahasa Ibrani. Dan dia punya formula pertama adalah hafal itu nyanyi lagu ini, dan juga bila kamu sudah belajar, kita akan belajar menulis abjad pada hari ini. Jadi sampai 11:30, 1 jam berikutnya, kita akan belajar tulis abjad. Itu sebab saya suruh kamu ada pen, pensel, dan kertas itu. Kita akan belajar tulis abjad itu. Dan bila kamu sudah pasti, dalam masa 1 jam ini kamu pasti macam mana bentuk itu abjad, dalam masa beberapa hari ini, dalam bulan ini, sementara kamu sudah nyanyi ini lagu bersama-sama, akan nyanyi lagu itu bersama-sama nanti sendiri, kamu tulis itu abjad dia. Jadi macam Alef, Bet, Gimel. Jadi kamu tulis sementara kamunya Alef, Bet, Gimel, Dalet, He, Bav. Kamu tulis dia. Dan kamu akan boleh ingat itu dalam masa 1 bulan. Kalau kamu ikut dan setia buat dia setiap hari, saya boleh garanti kamu boleh hafal dan boleh membaca. So, itu formula pertama. So, mari kita pergi ke cara menulis dia. Tetapi sebelum menulis, kita akan lihat dia punya bentuk huruf dahulu.
Oke, so kamu yang lihat di dalam screen yang lebih besar, dia lebih besar. Kamu yang lihat di screen kecil, dia lebih kecil lah. Tapi saya pikir boleh juga kan? Boleh juga ini dilihat. Oke, so kita punya session yang pertama. Kita ada 2 session hari ini. Pertama adalah kenal itu huruf, dan yang kedua nanti adalah untuk tulis itu huruf. Oke, yang pertama, kita belajar sedikit tentang ini abjad Ibrani secara ringkas. Semua ada 22 huruf, tidak ada vokal. Vokal maksud dia E, I, O, U, itu tidak ada. Oke, tidak ada bunyi. Bunyi dia akan menggunakan tanda vokal dia panggil. Nanti kita akan lihat kemudian. Jadi semua huruf adalah konsonan. Tidak ada huruf E, I, O, U di sana. Oke. Kemudian yang lain itu boleh skip. Oke, ini secara ringkas itu abjad itu. Kecil kamu nampak. Oke, ada beberapa abjad Ibrani yang ada tanda-tanda yang spesial berbanding abjad Ibrani yang lain. Huruf-huruf yang dipanggil sebagai begad kefat. Oke, huruf bet, gimel, kaf, fe, dan juga tab. Oke. Mereka punya perbezaan adalah apa yang kita panggil, kamu lihat di dalam PowerPoint sekarang, dia panggil sebagai dagesh lene. Dagesh lene itu adalah yang kamu nampak yang ada titik bulat itu di tengah. Kalau macam ini nih, huruf yang pertama saya sedang point ini huruf bet. Dia ada titik di tengah-tengah dia. Oke, tapi ini tidak berapa penting. Cuma untuk beritahu kamu, kalau kamu lihat nanti di dalam tulisan Ibrani yang dia ada titik di tengah-tengah, titik itu kena panggil sebagai dagesh lene, dan dia tidak penting untuk pembacaan. Dia hanya penting untuk bila kita coba, kalau di dalam bahasa Inggris dia panggil cantilet. Bila kita coba kasih bunyi itu perkataan itu di dalam bunyi yang tepat di dalam bahasa Ibrani. Jadi bunyi dia ada lebih keras sedikit dia katakan. Oke, so jangan heran kalau ada huruf yang ada titik. Ada huruf, ada masa dia ada titik, ada masa dia tidak ada titik. Oke. Dalam pembacaan itu tidak akan mempengaruhi apa-apa. Di dalam pertuturan dia akan mempengaruhi, tapi kita tidak pergi kepada pertuturan, kita pergi kepada pembacaan. Oke. Kemudian huruf bab, kita akan lihat kemudian. Huruf bab ada yang akan sebut sebagai bab dan ada yang sebut sebagai waw. Oke. Jadi mana-mana satu pun dia diterima. 5 abjad guttural ini pun tentang bunyi juga. Bunyi dia lebih kuat. Oke. Kemudian, ini penting. 2 abjad konsonan. Oke. Saya katakan tadi tidak ada huruf vokal kan dalam bahasa abjad Ibrani. Tetapi ada 2 abjad yang konsonan itu, dia akan digunakan sebagai tanda bunyi dia, tanda vokal kita panggil. Oke, itu adalah huruf bab dan huruf yod. Jadi bab dia akan bawa bunyi O. Oke, O ataupun U bergantung kepada tanda yang akan diberi kepada dia nanti. Dan juga yod dia boleh jadi huruf maksudnya bunyi I dalam contoh dia ikan ataupun bunyi E. Contoh dia emas. Oke. So kalau yang bab tadi O orang ataupun U kalau U udang. Dalam bahasa Malaysia udang, orang ataupun udang. Oke. So kita akan lihat itu kemudian tanda bunyi. Kita tidak lihat tanda bunyi pada hari ini, kita hanya lihat huruf dan juga pembacaan. Oke. Bagi kamu yang dapat nota PowerPoint, kamu akan dapat ini cara menulis dia. Tetapi ini lebih oke. Ya, kita akan buat juga sama-sama nanti. Selepas ini. So get your pen and pencil ready. Oke, ready sudah. Sudah. Oke. Jadi tulis dari sebelah kanan atau sebelah kiri itu? Sebelah kanan, kan? Sebelah dia bahasa Ibrani sama seperti cousin language dia, bahasa Arab. Jadi dia daripada sebelah kanan, bukan kiri ke kanan. Dia kanan ke kiri.
Oke. Jadi kita akan lihat bahagian ini kita akan lihat bagaimana itu huruf kalau dia dalam font komputer. Oke. Dan bagaimana kalau dia dalam tulisan tangan. Bagaimana mau tulis dia dalam tulisan tangan. Oke. Jadi huruf pertama adalah huruf alef. Oke. Alef dia punya bunyi, dia punya huruf itu kamu lihat yang bahagian depan dia. Jadi kalau alef dia akan huruf E. Kalau kita transliterate, oke, kita kasih rumi dia. Kalau dalam bahasa Malaysia bilang kasih tulisan rumi, dia akan huruf E, alef. Oke. Jadi dia punya font kalau dalam komputer adalah seperti itu. Tapi kalau di dalam tulisan tangan, cantik betul ini mau tulis. Kalau kita ada pen yang hard punya, macam yang untuk tulis-tulisan Jawi punya, kita boleh tulis seperti ini. Tapi kalau kita tulis pen biasa saja, sangat sukar untuk mau tulis seperti ini. Oke, sekarang saya tidak dapat share daripada kamera yang lebih terang, kamera phone saya. Tapi boleh kamu kasih pin yang everyday religion itu, supaya dia akan besar di screen kamu. Ini kataan alef ini macam saya boleh tengok Yesus sedang angkat salib toh. Apa? Kan? Itu yang bahagian kecil itu di atas di sebelah kanan itu kepala. Ya, panjang bentuk. itu tangan. Coba. Sedang memikul salib. Memikul kayu. Oke. Kita tidak akan pergi kepada bahagian itu, sebab kita punya objektif adalah untuk membaca. So, kita tidak akan lihat kalau email adalah unta, oke? Kita tidak boleh lihat yang itu. Saya punya target adalah kamu boleh baca. Oke, sekarang kamu boleh lihat itu kamera yang satu lagi. Alef. Kamu boleh lihat saya punya kamera yang satu. Cuman mau tengok tuh. Tidak dapat toh. Di mana yang everyday religion? Ya, everyday religion. Oke, boleh Oh, tengok nampak, tuh. tapi macam gelap saja nih. Boleh? Jangan kau main pantai, Pak Joel. Robel. Tentang-tentang kita PKP, kau mau bercuti di pantai pula. Everyday religion itu kah? Means kalau begitu saya perlu tulis dia di sinilah. Kamu tidak boleh nampak video daripada sana kan, yang everyday religion. Nampak sudah, Pastor. Apa yang kamu nampak? Sorry, ngerti Apa yang Uncle saya Ryan. punya buku? Tapi mau Nampak kasih Pastor, nampak dekat, juga. mau kasih dekat sedikit itu kamera Ini- dengan buku. Ciri-ciri mau dapat ini, Hebrew di Sabah. Tidak boleh nampak tipnya. Oh, pelaba kalau di anu tuh di Unai. Stop share dulu. Mau kasih zoom kali. Ya, mau kasih zoom lagi. Nampak kan? Kecil kami nampak. Macam semut api saja. Macam tulisan cakar ayam sudah nampak. Nampak kan? Macam itu Jadi kalau yang pakai komputer mungkin ada terang sedikit, tapi kalau yang pakai phone, itu saya katakan tadi lebih susah. Oke, mantap sudah Benny. Boleh kan? Boleh sudah. Oke, saya balik kepada presentation saya. Kalau pakai kamera handphone memang tidak boleh nampak. Oke, kalau di dalam tulisan komputer dia seperti ini. Tetapi kalau di dalam tulisan tangan, cara tulis dia adalah begini. Begini. Boleh nampak? Nampak Pastor, jelas. Boleh ya?
Jadi dia sama ada X. begini. Bukan X, begini. X. Jadi kamu buat. Jadi itu sebab kenapa saya katakan kamu harus ada kalau terbaik adalah ada buku yang ada petak ini. Jadi kamu buat kalau sini huruf alef. Jadi kamu tulis alef sampai habis. Macam yang budak tadi belajar ABC itu, Oh, gitu kan? Jalilah. Oh, oh. Gini. Boleh? Jadi kurang macam Nazi lah kan? Nazira. Saya coba buat sini yang presentation. Boleh atau tidak? Coba. Mungkin sini ada lebih terang sedikit. Coba. Oke. iya. Yellow. Oke. Kau Begini. boleh whiteboard betul. Kau boleh pakai whiteboard. Begini. Tulis. Tidak, saya mau kamu lihat dia sama-sama yang ini. Oke, ngamlah pastor, begitu. Tidak Ini boleh nampak nampak, kalau ya nampak sudah. Tunggu. Mana sudah tuh? Hilang sudah. Sekejap, saya tertekan escape. Oke, begini. Yellow. Oke, alef begini. Kemudian begini, Ini. begini. Oke, boleh nampak? Oh, Sama ada begitu. Kalau saya prefer tulis begini, begitu. Ataupun kamu tulis begini saja, begini. Nah, ini pun alef juga. Masalahnya kalau tempat saya ini, Pak, tidak nampak dari yang keluar pun. Kenapa tidak yang keluar? Oke, yang lain boleh ya? Oke. Boleh nampak pastor, ngam sudah. Dalam saya punya, kalau kamu lihat balik dalam ini kamera Everyday Religion, dia seperti ini. Oke, so itu huruf alef. So kamu punya kerja rumah kamu sepanjang 2 hari ini, saat kita akan jumpa balik 11 hari bulan, adalah tulis semua huruf. Jadi kalau alef, Anda alef begini, tulis kasih penuh 1 page alef. Supaya kamu mahir mau tulis. Alef, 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 alef. Macam tidak aduya alef aja saya punya nih. Hah? Macam tidak aduya alef. Alap. Alap. Boleh ya? So dia 1 garis diagonal apa ini? Kemudian begini, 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 begini dan begini, begini, begini dan begini. Di screen dulu pastor balik yang tadi Mau tuh. sama panjang nggak itu? Mau sama panjang? Tidak semestinya. Dia tidak semestinya sama panjang, sebab tidak ada huruf yang sama dengan yang ini. So kalau kamu buat begini saja, boleh tahu sudah ini adalah alef. Ini adalah pastor. alef. Tidak ada huruf Kalau- yang hampir sama dengan ini. So dia tidak akan keliru. Oke? Oke, Boleh? paham. Oke, next. Huruf Kalau cara lain menulis oke juga itu kan? cara lain macam mana? Kasih Begini, Anda saya dulu bagi kamu formula menulis alef. kasih lurus dulu macam ini, baru kasih buat Z. Boleh kan? Mana Z? Tidak Begini, itu Z. Oke, kamu tengok di screen sekarang. Dia Boleh begini, buat Z. Mas. Boleh Satu- tulis Macam-macam Satu. lah Pak WJ. 1, 2, 3. 3 garis saja, kamu akan dapat alef. Oke, paham. 1, 2, 3, alef. Sama ada bingkuk kah, lurus kah, tidak masalah. Dia kena kenal tuh alef. Kalau dia Oh. macam ini, kasih begini Z, oke oh. Senang. Kasih buang lo itu Z dalam pikiran. Sebab kita mau belajar nih, kasih lupa lo itu yang huruf ABC itu. Iya, pastor. Jangan kasih sama dia. Teruskan Ya. saja pastor cara kamu mengajar. Ngam itu. Nah, 1 kali lagi ya, last.
tiga garis saja, kemudian kamu akan dapat tulis Alef. 1, Oke, baik. 2, 3. Alef. Alef. Oke, so di dalam kamu punya buku kamu yang ada petak tuh, petak lebih besar lebih bagus. Semacam kamu lihat dalam itu kamera Everyday Religion tuh. Besar bagus. Jangan ambil yang kecil-kecil tuh. Nanti terpaksa kamu tulis kecil. Kamu ambil Ini yang mau besar. hantar kan ini? Tidak. Ini mau saya hantar kan tidak, nih? tidak perlu. Alif. Begini. Sebelum kita teruskan, kejayaan kamu untuk berjaya membaca ini tulisan Hebrew akan bergantung 99% kepada kamu, daripada kamu. 1% adalah daripada yang saya tunjuk. 99% adalah kalau kamu ikut formula yang saya beri. Okay. Kalau kamu ikut formula yang saya beri, saya boleh jamin 99% dalam masa 1 bulan kamu boleh baca. Mengerti lain lagi tuh, baca perkara lain, mengerti perkara lain. Ya, Pastor. Oke. Amin. So, dapatkan buku seperti ini, tulis Alef, Sabar dulu, jangan tulis Alef terus. banyak-banyak dalam 1 page itu. Kalau kamu sudah boleh dapat sudah itu perkataan, then move on. Oke, kita move on nah. Huruf kedua, huruf bet. Oke, dia punya Ya, macam saya tidak komputer boleh adalah move seperti on. ini. Font komputer adalah seperti ini. Oke, cara tulis tangan dia adalah seperti ini. Begini. Oke, Kemudian baru garis di bawah. garis. Oh, Boleh? nama kalau ini. Oh, Ini adalah bet. Begini. Jadi di dalam kamu punya buku Bet, tulis banyak-banyak begini. Begini, Bet. bet. Bet, Luar Bet. biasa. bet, Boleh nampak ya? Yang pakai Bet. font boleh nampak kah? Boleh sudah, Pastor. boleh. Oke, so huruf Alef dan huruf bet dia tidak ada yang sama dengannya. Saya akan beritahu kamu huruf yang akan ada sama dengan huruf yang lain. Oke, so hati-hati kenapa? dengan dia punya bentuk. So Alef bet Kenapa? tidak ada yang sama. Kenapa itu hujung dia panjang betul, Pastor? Macam tidak. Bergantung. Begini pun Hujung boleh, kasih panjang pun orang tahu juga itu bet. Kalau kamu Ya. tulis pendek begini pun kamu tahu bet. Begini, bet. begini, ini bet. Kamu tulis panjang pun dia tetap bet juga. Begini pun bet juga. Alif, Oke. Boleh kita move kepada huruf Boleh. berikutnya? Boleh. Oke. Teruskan, Pastor. Gimel. Teruskan. Huruf Gimel dalam komputer dia punya bentuk adalah seperti itu. Kemudian cara tulis dia ini lebih mudah. 2 garis saja. Begini, begini. Ini adalah Gimel. Macam bentuk unta. Oke, Gimel. Jadi Gimel, oke saya balik ah. Jadi Alef dia punya huruf rumi dia adalah E. Huruf bet huruf rumi dia adalah B. Gimel huruf rumi dia adalah G. Oh. Oke, Gimel. So Gimel begini. Gmail. Oh, di sinilah ada orang dapat tuh Gmail tuh kan. Ya. Gmail. Camel. Google gmail.com. Tidak. Perkataan yang lebih tepat adalah camel. Sebab Gimel adalah unta sebenarnya. Jadi kalau kamu tahu perkataan Arab yang Jamal itu, Jamal adalah saya pikir adalah unta. Oke. So Gimel daripada ini huruf Gimel. Begini. Oh, unta pula Oh, nama. ceker. Begini. Gimel. Ya, Alif, So tulis banyak dalam buku kamu. Gimel. Gmail. Gimel. Ini kalau Greek ini L ini lambda. Lain sedikit lah lambda ada bentuk ada ke sedikit lagi kalau lambda kan. Wah. Ya. Oke, so kamu perlu biasa lihat. Oke, sebelum Alef, Alef, bet, dan bet, Gimel. Oke, Gimel. kamu lihat dia saya beri kamu 2 bentuk itu. Satu yang font komputer dan satu yang tulisan. Font Ya, komputer penting
Sebab kalau kamu belajar bahasa Ibrani nanti, kamu punya soalan dalam Alkitab bahasa Ibrani pun nanti saya akan share kepada kamu. Kamu akan lihat bentuk yang font komputer, bukan yang tulisan tangan. Jadi kamu perlu tahu macam mana dia punya bentuk kalau di komputer dan macam mana kalau tulisan tangan. Nanti saya akan share kamu Alkitab dalam bahasa Ibrani. So, dia punya bentuk semua adalah yang komputer punya. So, kalau kamu tahu tulisan tangan tapi tidak tahu yang tulisan font komputer dia pun tidak juga bagus. Kamu mau baca adalah yang komputer. Oke, kita move on kepada huruf berikutnya, dalet. Jadi ini huruf rumit dia adalah huruf D. Oke, so cara dia 2 garis ya. 1, 2, dalet. Oke. Dalet. Mesti ada ekor dia kan itu di atas. Ya, mesti ada ekor. Sebab kalau tidak ada ekor, dia akan jadi satu huruf yang lain, huruf resh. Oke. Kemudian, kamu lihat yang saya kasih bulat ini tidak boleh terlampau panjang. Ekor yang pergi bawah ini tidak boleh panjang begini. Sebab kalau ini panjang begini, ini huruf kaf. Oh, Ini huruf dalet. Dia mesti lebih kurang ini, lebih kurang sama panjang sama yang ini. Dan pastikan dia ada ekor ini dia. Kalau tidak, dia akan jadi huruf begini. Ini adalah huruf resh, huruf R. Jadi begini dia punya bentuk. Begini. Macam syok pula kalau belajar baca nih, ini. Begini. Ya, nih. Dalet. Nanti boleh baca Al-Quran lah kita ini kan. Bukan baca Al-Quran, baca kita bahasa Ibrani. Dalet. Boleh ya? Saya harap kamu ikut menulis ya. Supaya kamu boleh ulang balik nanti. Dalet. Dalet. sudah ikut menulis juga nih. Oke, Dalet. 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 Boleh? So kita move kepada huruf yang berikutnya. Oke. Huruf H. Huruf H, huruf rumi dia adalah huruf H. Huruf H. Oke. So cara tulis dia adalah begini. Jangan kasih sambung yang ini nih. Sebab kalau kamu kasih sambung, kamu akan keliru dengan huruf tab ataupun huruf het. Kita akan lihat selepas ini. Jadi kalau het dia seperti ini. Tab dia seperti ini. Oke, so ini salah. Ini bukan he. He adalah begini. Ini adalah he. Dan begini kan. Ini tidak berapa pun bingkok pun boleh. Dia begini pun orang tahu juga he. Yang penting ini tidak bersambung dan ini tidak ekor. So sama ada kamu tulis dia begini pun dipahami juga. Begini pun dipahami juga. Ini lebih dipahami lah kalau begini. Begini. Hey. Alef bukan alfa. Alef. Boleh nampak ya yang saya sedang tulis-tulisnya? Boleh nampak, Pastor. Alef. Begini. Hey. Gmail. Oke, boleh kita move kepada huruf yang berikutnya. Oke. Huruf bab ataupun huruf waw. Oke. So ini mudah, satu garis saja begini. Tapi jangan terlampau panjang, dia punya ekor yang ini dan jangan terlampau pendek. Sebab bila dia terlampau panjang, dia akan jadi kalau begini ini huruf nun. Kalau pendek ini huruf yod. So mesti kalau katakan dalam kotak kamu kan, kotak yang buku kamu kan, kalau begini, ini nun. Kalau dalam kotak dia begini, ini yod. Tapi kalau dalam kotak dia begini, ini bab. Kita boleh kasih beza ini bab, yod dan juga nun. Ini nun, ini yod, ini
Bab. Jadi ini yang betul. Ya, So dia boleh. begini. So kalau kamu tulis Alef, oke, saya beri kamu contoh ah. Alef. Alef. Jadi bab kamu mesti bentuk dia begini. Ini Alef dan bab. Tapi kalau kamu begini, Alef, kalau begini, ini Alef dan Nun. Boleh nampak kan ya? Boleh nampak? Boleh? Boleh. Boleh ya? Jadi kalau begini, ini apa nih? Alef dan apa nih? Mana? Ini nah. Alif. Alef Alef, dan yod. yod. Jadi dia mesti sama besar dengan huruf yang lain. Jadi kalau ekor dia panjang, ekor dia mesti panjang daripada huruf yang lain untuk boleh kenal bahwa itu adalah huruf yang lain. Oke. So yod, bukan bab maksud saya begini, bab. Oke. Kaf, kalau panjang kan, kalau Dan panjang juga kaf. hati-hati yang ini ya. Ini saya silap tulisan nih. Hati-hati yang ini tidak boleh terlampau panjang. Dia mesti pendek saja macam ini. Macam ini. Macam Oh, ini. Sebab kalau kamu kasih panjang dia, contoh dia, Alef, oke. Instead of pendek, kasih panjang dia, ini satu huruf lain lagi. Ini huruf res. Ini bukan bab, ini res. Dek, Boleh? macam mana deh? Dia punya ini pendek. Ya. Dek. Oke. Ini 7 tidak sempurna lah ini. Iyalah, kalau kamu mau lihat dia gambaran visual kamu 7 tidak sempurna begitulah. Dia punya huruf rumi, Pastor, macam mana nih? Yang Huruf rumi dia adalah V, B, ataupun W. Oh, Jadi Belgium, Venezuela, ataupun apa W. Wow. Huruf rumi dia. Dia boleh jadi seperti itu. Wow. Boleh ya? Boleh kita move kepada huruf yang next? oke, boleh. Zain. Jadi Zain huruf rumi dia adalah Z. Oke. Jadi Z. cara tulis dia adalah macam tongkat, begini. Gini. Zain. Huruf Zain. Boleh nampak ah? Bagi yang melihat. Macam kepala dia sengit lah. Ya. Kalau kamu boleh hafal, boleh ingat Zain di kepala dia sengit, bolehlah. Begini. Zain. Zain. Ini mau lukis tiang listrik Benny yang jauh. Oke, kalau kamu visualize dia begitu pun boleh. Boleh ya? So, Boleh. move kepada huruf berikutnya. Head. Oke, ini yang saya katakan tadi. Kalau kamu kasih sambung yang itu huruf he punya kaki dan itu kepala dia akan jadi huruf head. Kan he begini kan tadi. Ini he kan? Ini he. Ini adalah begini. Sambung. Oke. So ini he. Ini cat. Wow. Oke. So cara tulis dia begini. Boleh dapat ya nih? tepat. Oh, bersambung. Ya. Dia bersambung. Kalau he tadi kan dia tidak sambung Ya. kan ini? Jadi ini bersambung. Apa huruf rumi dia nih, Pastor? KH. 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 Dia punya huruf rumi dia KH. Dia macam kalau Terus dua huruf itu, Pastor. K dengan H. ya, KH. Saya beri kamu contoh perkataan dia. Kamu tahu itu lagu yang Boruah Elohim, dia katakan. Ruah itu kan
Oke, huruf ujung dia adalah ini, cat. Rah. Kop ada K. K adalah kof. Bukan kaf. Kop adalah Q. So ini KH. Zain. Sebutannya Head. Head. Kalau kita punya bahasa, kita boleh sebut cat saja, oke? So, kalau di dalam bahasa pertuturan Ibrani kan, orang punya apa kita panggil tuh? Siapa yang pandai itu? Dia seperti itu. Cat, dia katakan, oke? Oh, bukan chat. Bukan. Head. Coba siapa yang pandai sembunyi dari itu? Oh, itu Head. ada monohok ingus tuh. Ya itulah dia bunyi glottal. Kalau di dalam bahasa dia panggil ini bunyi glottal yang datang daripada tekak dan juga di ujung lidah, bukan di pangkal lidah kamu. Head. dia katakan. Kalau yang bukan native speaker Hebrew memang tidak cantik bunyi dia. Tapi kita punya purpose, kita punya objektif adalah bukan untuk itu. Kita punya objektif adalah boleh membaca. Ya, dan memang kalau di college pun dia punya objektif adalah boleh membaca. Mengenal huruf. Ya. Boleh membaca, boleh tulis. Dan akhirnya menurut Pastor Rena boleh buat parsing dan terjemahan. Okay? Luar biasa, Pastor Rena. Kalau tidak boleh baca, parsing dan translation adalah mustahil. Oke, huruf seterusnya, huruf T. Ini huruf T. Oke, T. Dia ada dua ini. Huruf T ada dua di dalam dalam abjad Ibrani, huruf T dan juga huruf yang terakhir, huruf Tab. Oke, huruf dia berbeza. Dia punya bentuk komputer dia. Oke, kalau bentuk tulisan dia adalah macam buat kue begini. Kasih begini. Ini adalah tab. Silakan masuk. Kasih begini. Ini adalah tab. Tab. Boleh nampak kan nih? Saya tulis. Nampak. Tab. Ada satu lagi huruf selepas ini kita akan lihat dia macam ini. Ini huruf T yang itu adalah huruf P. Huruf P dia seperti ini. Ada beza dia. Ini P, ini T. Jadi untuk kasih beza dia taruh garis dia. Begini. Ini adalah T. Ini adalah P. Tet. Ini tet. Ini nane. Ini. Begini. Boleh? Boleh, Pastor. Tet. Jadi P adalah begini, tidak ada ini dia. Tidak ada songkok dia. Tet. Untuk beza dia ada songkok dia. Tet. Oke. So huruf next. Huruf yod. Ini sudah tahu. Ini huruf Y. Yod begini. Kecil saja. Jadi kalau dia sama-sama alef, dia punya bentuk seperti ini. Kecil saya di atas. Yod. Jangan kasih besar dia macam tu alef. Ini res ini kalau kamu kasih besar dia. Yod. Jadi sementara kamu berlatih menulis nanti, kamu tulis yod. Hurufnya memang kecil saja, Kak Pastor. Ya, memang kecil. Kalau kamu lihat, saya tulis dulu kan, ini huruf alef kan. Jadi perbandingan dengan huruf biasa, dia di atas, begini. Jadi sama ada dia dengan huruf lain. Oke, kalau dia dengan dia punya posisi. ya dia. Oke, contoh dia perkataan bait.
Oke. Baik. Begini. Oke. Ini adalah yod dia. Kecil sejak berbanding ini size yang huruf yang lain. Tapi macam 7 juga lah kan, dia punya bentuk. Sikit-sikit Ya, lah. macam 7 tapi di atas. Ya. Di atas, bukan tidak sama besar. Kalau 7 sama besar itu adalah huruf res, huruf R. Begini, yod. Itu yod. Boleh ya? Boleh. Oke. Oke, huruf next. Kaf. Nah, ini yang saya katakan tadi, kalau buat dalet, hati-hati, bukan buat dalet, buat res nanti kemudian. Dalet tadi kan dia ada begini. Oke. Tapi kalau kamu tersilap dalet, kamu terkasih panjang, sudahlah sini tidak beza dan sini pun ini pun panjang, kamu akan tersilap huruf kaf. Oke, ada 2 bentuk huruf kaf. Terusan, ada 2 bentuk huruf kaf. Yang satu ini, yang ini, sebelah, ini adalah kalau dia berada di bahagian hujung. Kalau dia berada di tengah-tengah ataupun di awal itu perkataan, ini. Jadi itu kaf yang di hujung adalah begini. Ini kaf. Oh, tiada ekor dia lah di atas tuh. Ada. Begini. Begini, kaf. Sorry. Oh, cuma dia punya tangkai panjang lah kan, Pastor, berbanding yang tadi tuh. Ya, dia punya kaki panjang. Jadi kalau dia dengan alef kan, sebagai nama. Alef, kaf adalah begini, panjang. Kalau alef dengan dalet, dia begini kan. Alef dengan dalet, dia begini. Kalau alef dengan kaf, dia begini. Itu kalau itu kaf di bahagian hujung. Ingat bahasa Ibrani dia daripada kanan ke kiri. Ya. Oke. So kalau itu kaf di depan ataupun di tengah-tengah, dia mesti begini. Jadi 2 lain ini bentuk kaf nih kan. Ya. Satu kalau dia di hujung, satu kalau dia di tengah-tengah ataupun awal. Begini. Maksudnya Pastor kalau yang macam 7 ini permulaan tulisan. Bukan di hujung. Di hujung. Hujung, Pak. Hujung. Ya. Oh, bermakna di sebelah kiri kalau Ya, di sebelah kiri. Kalau dia di huruf paling hujung. Kalau dia di tengah huruf di tengah-tengah, contoh saya bagi kamu alef, bet, dan juga kaf. Dia mesti begini. Sab dia di hujung kan ini. Tapi kalau dia di tengah-tengah, alef, kaf, dan bet. Mengerti? Boleh dimengerti? 2 jenis Hujung huruf. maksudnya di hujung di sebelah kiri kah sebelah kanan? Sebelah kiri. Sebab tulisan Ibrani kan dari kanan ke kiri. Oke. Oke. So, bila kamu buat yang kaf yang ini, hati-hati dia punya telinga itu mesti panjang. Telinga kan ya, aku panggil. Kalau Ini begini, macam si terbalik Bene. ya si terbalik. Dia mesti panjang, dia si punya terbalik tapi yang panjang. Ya. Kalau pendek macam ini huruf nun. Oke, so ini mesti panjang. Kalau tidak dia akan jadi huruf nun. Kaf dengan nun, ha? Ya. Iya. Saya minta tolong sekejap boleh kah? Tuan Guru. Itu tadi itu Ted, saya lupa tadi ada orang datang, Bah. Tetamu datang. Jadi saya layan dulu sekejap. Ini Ted. Ted, nampak nih? Gimana cara tulis macam buat 6? Begini. Kui Masih bulat. campiang. Kui campiang. Macam cempiang, tapi ada songkok dia. Gini. Saya katakan tadi ada huruf yang hampir sama dengan ini tapi tidak songkok. Huruf P.
dia begini. Ini V. Tapi ini tidak sampai di atas. Kalau yang tet dia sampai di atas ini, kemudian dia ada songkok di atas dia. Ingat saja, Pusing. tet kalau adalah dia. cempiang yang pakai songkok. Boleh? Oke. Oke. Banyak. Tapi kita belajar minggu ini kita belajar yang huruf saja. Kamu di rumah kamu belajar tulis dia. Next week kita akan belajar baca. Ini yang paling susah tulis loh, ini TED. Tidaklah mudah sini. Itulah kamu perlu itu buku. Tulis begini. Tet. Tet. Boleh? Oke, bolehlah. Oke, lamed. Lamed adalah huruf L. Ini kalau dalam bahasa Arab, dia punya kawan adalah lam. Pastor. Ah. Yang previous slide itu apa dia punya huruf Rumi ya? Oke. Ya, yang itu dia punya huruf Rumi apa? Oke. Oke. Oke, kuda. Oke, oke. Kambing, Mbak, kambing. Kambing ya. Kambing ke kuda ke. Oke. Yod. Yang ini adalah huruf L, huruf lamed. Jadi bentuk Lamed. komputer dia adalah seperti ini. Oke, cara tulisan tangan dia macam lanjang. Begini. Macam frying pan. Ini lamed. Macam huruf lam Oh. kalau dalam bahasa Arab. Tulisan Arab. Boleh? Dia punya ekor ini mesti panjang kah? Panjang pendek tidak masalah. Sebab tidak yang sama dengan yang ini. Oke. Masak telur. Ya. Lamed. Kaf. Siapa punya nama yang start huruf L di sini? Lamrin. Oke, Lamrin. Lamrin. Coba tulis dia punya nama. Lamed, mem, Resh. bet, res, saya taruh yod, dan juga saya taruh nun, Lamrin. Gitu. Oh. Oke, so ini nama si Pastor Lamrin kalau dalam tulisan Ibrani. Belum taruh dia punya tanda bacaan lagi. Oke, lamed. So lamed adalah begitu. Lamed. Boleh dapat lamed. Ini senang. Ingat sejak mau goreng telur di frying pan adalah huruf lamed. Boleh? Dia punya ekor bawang itu di atas garis atau di bawah garis, Bos? Yang mana satu? Yang ini? Enggak, dari itulah yang ekor dia. Dia di bawah ke atas garis. Bagaimanapun kau buat, yang penting dia jadi begini. Begini kah, semua ini dipahami sebagai lamed. Sebab tidak ada yang sama dengan yang ini. Sama ada ini cantik ke ujung dia, ataupun dia macam ayam terbang lagi begitu pun, lamed juga tuh. Dipahami. Sebab tidak yang hampir sama dengan itu. Yang kita risau adalah huruf-huruf yang ada huruf lain yang hampir sama saja. Kalau yang tidak hampir sama itu tidak perlu risau. Macam 5 tidak sempurna, Bang. Iya. Tapi jangan tulis begini ya. Nanti kamu keliru. Yang tegakkan. Ini pun dipahami juga nih, tapi kasih serong itu tangkai itu 5. Ya. Jadi instead of kamu buat begini 5, kamu kasih bengkok deh begini. Pun boleh. Begini. Boleh ya? Boleh kita move kepada huruf yang seterusnya? Boleh. Oke, huruf mem. Oke, sama juga macam huruf kaf ini. Dia ada 2 bentuk. Satu kalau dia di ujung, satu kalau dia di awal ataupun di tengah-tengah perkataan. Oke, ini adalah bentuk yang di ujung. Final mem kita panggil. Ujung. Oke, saya tulis yang ujung dulu.
So, begini. Kalau yang hujung. Boleh nampak kan ya? Boleh nampak? Kiri kanan ada ekor. Yes. Mesti ada ekor. So, kalau tidak, dia akan sama dengan huruf samek. Nanti kita akan lihat selepas ini. Kalau Huruf satu ini, saja, Pastor, ini memang- samek. Huruf nih Pastor memang khas untuk diletakkan di ujung kah? Iya. Kalau yang ini, yang saya sedang buat sekarang. Kamu notice, ha? Ini adalah huruf mem yang di nama si Lambren tadi. Tapi karena dia bukan di hujung, dia guna bentuk lain. Oke, so kalau dia di hujung, coba bagi saya perkataan bahasa Malaysia yang hujung dia M, huruf M. Demam. Momom. Ayam lah. Ayam. Alep, Yod, Mem. Ayam. Itu kalau kau tulis ayam dalam tulisan bahasa Ibrani. Ya, Jadi tidak vokal. Jadi dia beginilah. Kalau ada tanda baca dia seperti itu. Ayam. Oke. Tapi kalau dia bukan di bagian ujung, so balik ini adalah bagian ujung. Begini. Ini salah nih. Begini. Final M kan, final mem. Final mem. Oke, kalau dia bukan di bagian ujung, dia begini. Kasih off dulu kau punya audio, Bos. Bising. Begini. Boleh nampak kah? Macam kamu buat huruf N, tapi tarik sedikit, kasih bentuk dia begini. Cemana kamu nampak nih? Dia kadang-kadang nampak. Begini. Jam 3 on. Macam N, sedikit. Macam N, tapi dia punya bentuk di depan perut dia mesti boroy. Perut dia boroy, kemudian Oke. dia slim di punggung dia. Ini kita belajar pasal M kan ini atau N sekarang? M. Mem. Yang Mem. tadi ini kan dia huruf yang di bagian hujung. Ini adalah kalau dia di tengah-tengah. Contoh, sebagai contoh balik, macam yang nama si Lambrina ini. Mem. Oh, bentuknya akan berubah mengikut posisi di Mas mana Tere. dia kasih letak. Ya, betul. Mas Tere, Yes. mungkin coba ejak demam supaya tahu asal itu ada M di tengah dan M di ujung. Oke, begini. Mungkin kita paham. Dalet, kemudian mem. Kalau saya mau letak alep, saya boleh taruh alep, taruh. Tapi ini bukan perkataan Ibrani kan, so kita tidak tahu. Kalau lah kita mau baca, oke. Sorry, saya mau. So dia begini. Oke, so ini final mem dan juga ini adalah mem yang di ujung, di tengah-tengah ataupun di awal. Oh, ya. Paham. Boleh ya? Boleh dapat? Ya, terima kasih Pastor Juji. Baru saya Thank you, paham. Pastor Juji, for pointing it out. So dia bergantung di mana Terima kasih, depan Pastor dia, dia akan berubah bentuk dia. Beberapa huruf itu. Boleh ya? Mem belakang dan mem depan ataupun di tengah-tengah. Mem. Oke. Next. Huruf nun. Jadi ini adalah huruf rumit dia adalah N. Jadi ini macam saya katakan tadi, kalau buat yang dia punya ekor panjang, tapi dia tidak harus dia punya kepala dia itu lebih panjang. Oke, saya kasih visualize supaya kamu mengerti. Ini nun, ini alef. Oke, tapi ini ini bukan nun. Walaupun panjang. Ini huruf apa nih?
Off. Off. Siapa yang ingat? Kaf. Kaf. Oke. Beza dia yang di sini. Di sini dan di sini. Dan yang ini panjang. Yang ini nun dia pendek. Jadi dia begini. Ini adalah kalau dia nun itu di ujung. Oh, cuma ekor dia tuh yang membedakan pendek atau panjang saja. Ya. Apa perkataan yang oke, nenas lah. Nenas ya, saya bagi nenas. Kalau dalam bahasa Malaysia. Yang ini adalah ujung. Ini adalah dia di awal ataupun di tengah-tengah. So dia begini. Jadi saya katakan tadi, jangan kalau panjang dia huruf apa nih? Kalau panjang apa tadi? Kaf. Kaf di awal ataupun di tengah-tengah. Oke. Tapi dia pendek. Nun tengah-tengah ataupun nun awal. Oke. Perkataan nenas dalam bahasa Malaysia. Kalau saya mau baca, saya mau tulis dia di dalam bahasa tulisan Ibrani. Nenas adalah nun permulaan. apa perkataan i huruf i yod, nanti dia akan ada tanda itu. Kalau dia adalah i, mungkin dia seperti ini. Oke. Kemudian nenas. Oh, tidak boleh juga, dia bukan di ujung, dia begini juga. Apa yang di ujung? Makanan. Oke, makanan. Mem, kaf, nun, kalau saya meletak dia alef, dan nun. Oke, so ini alef yang di awal, ini alef, nun yang di awal, ini nun yang di ujung. Boleh nampak beza dia? Oke. Mantap. Boleh ya? Ya, boleh panjang dan pendek. Begini. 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 Dan begini. Boleh ya? So, move kepada huruf yang berikutnya. Samek. Ini yang tadi saya katakan yang hati-hati dengan mem itu. Kalau mem kan dia begini. Pasti akan kamu kasih lihat dia punya ekor dua-dua mem. Yang final mem. Kalau yang ini mudah. Satu kali saja. Begini. Pasti kan ada ujung di atas dia. S lah kan, Pastor, huruf ruminya. Ya, S. Begini. Ini mudah. Boleh ya ini? Oke, boleh. Oh, ada ekor kan? Bukan ekor, dia punya jambul dia. Jambul. Jambul kah ekor kah, yang penting kamu ingatlah. Begini. Boleh ya? Oke, huruf next. Ain. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 huruf lagi. Ain. Ain dia punya huruf adalah boleh jadi E. Oke, kalau alef dia boleh jadi banyak waktu dia adalah senyap. Oke, alef banyak waktu dia adalah senyap, tapi bila kena kasih tanda dia begini kah, ini bunyi dia A, ini bunyi dia I, seperti itu. Dia silent sebenarnya. Jadi kalau huruf E dia akan lebih kepada ain sebenarnya. Oke, so cara tulis dia adalah ini mudah. Macam ain yang dalam bahasa Arab kalau saya silap. Cuma lupa saya bahas tulisan Jawi. Ain. Ain. Macam ero. Oh. Ero. Timbak pergi bawa. Ya. Ini ain. Macam-macam betul lah tulisan di orang nih. Kalau kamu master ini,
Kalau kamu masa ini tiada tuh Alkitab Hebrew tuh, kamu boleh baca itu, mengerti lain hal. Iya, susah betul ini ain nih. Sama juga kalau macam bahasa Inggris kan, kadang-kadang kita boleh baca, tapi kita tidak mengerti maksud dia. Jadi begitu juga. Membaca dan mengerti itu dua perkara yang berbeza. Nur ain. Nah, ain. Ain. Jadi huruf ruminya Pastor E kah? E. Oh, Belakang kan? Hujung kan nih? Tidak. hujung. Dia boleh jadi di mana-mana. Saya katakan tadi, huruf alef, dia tidak semestinya huruf E. Biasanya huruf alef dia senyap. Tapi bila dia dibagi tanda bacaan, dia akan bunyi A ataupun E. Seperti itu. Oh, oke. Tapi Kalau ada kalau titik huruf Pada ain, tanda bacaan. kalau huruf ain, dia memang huruf E. Nah, ada Bergantung ubah-ubah kepada seperti tanda bacaan lah kan, Pastor. Ya, tanda bacaan kalau saya lihat kamu ada progres kamu yang 11 hari bulan ini, kita boleh ke sana. Kalau tidak, next week. Boleh ya, Ain. Seperti ini. Kamu sedang menulis juga benar kan yang sedang tengok screen? Ya, sedang menulis ini. Kalau tidak, Sedang. kalau tidak rugi kamu. Ya, Oke, sedang menulis keringat ini, nanti. Pastor. Oke. sedang menulis tapi memorilit tuntur. Itu sebab cantik kalau ada yang buku petak-petak tuh. Itu sebab lepas hari ini, saya lupa kasih tahu lebih awal, Bang. Lepas ini pergi kedai Cina, cari yang buku yang seperti itu. Kedai runcit. Ada tuh. Sering. Ya. Sio, Pastor E. Ya, Ini tidak dibagikan nih. Ini nota dia. ada saya yang- akan bagi kamu poin ini. Ini doan. Ya, bagi yang Ada minta bayar poin saja. akan ada poin. Siapa Iya, yang nanti siapa yang bayar nih. Bayar. siapa yang tidak minta poin dan dia mau screenshot saja terpulang. Oh, masih saya membayar kalau saya memang terlepas lah saya tadi. Tidak bagus selain hilang. Berapa? Dia ini direkam juga. Nanti saya akan share dia punya link. Jadi kamu boleh lihat kemudian. Nah, tetap RM5. Oke, Pastor, terima kasih. Oke, Ain. Oke, next. Boleh ya kita bergerak kepada huruf next. Huruf P. Nah, ini saya katakan ini adalah tadi. Huruf P yang dia punya huruf hampir sama dengan tet kalau tidak ada songkok. Jadi ini dua ini maksudnya satu di ujung satu. Ya, P. Ini Oke, di yang ujung. dua itu Pastor maksudnya apa? Apa itu? Apa maksudnya yang ada dua huruf sana tuh? Nah, yang ada dua huruf itu sentiasa yang satu yang di bagian sini adalah yang hujung. Kalau itu huruf di bagian hujung. Kalau yang ini di bagian awal ataupun di bagian tengah-tengah. Kalau di hujung adalah ini. Oh, di hujung ejaan perkataan itu. Ya. Oh. Huruf di ujung sesuatu perkataan lah kan? Ya. Oke. Screenshot dulu Pastor. Oke. Screenshot dulu. Oke, cara mau buat tulis dia. Kalau P yang di hujung adalah, oke, contoh dia kalau ini adalah huruf alef, P dia mesti begini, panjang ekor dia. Alef, P. Boleh nampak? Boleh? Senang hati yang itu bersiul loh. Senang hati. Mana ada ini senang hati ini bosku. Boleh? So kalau Macam dia nomor di 9 awal, lah nih Pastor, P ini. ya tapi jangan kasih sambung. Oh, Memang dia tidak sambung. Memang kalau kau kasih sambung pun tidak yang sama, tapi memang dia tidak bersambung. 9. cuma mirip-mirip lah nomor 9. Ya. Begini. Ini mesti tidak sambung. Itu anu betul itu Jadi kalau dia di awal ataupun di tengah-tengah, oke.
pakis, macam pakis ini, paku pakis. alef. Kalau dia di awal bentuk dia macam ini. Sudah belajar Boleh? Satu panjang ekor, satu bingkok ekor. Ya. Kalau dia di awal ataupun di tengah dia pendek ekor. Kalau dia di ujung ekor dia jatuh ke bawah. Oh, senang paham lah kalau begitu. begitu kan. Yang penting panjang ekor dia di sana ujung kan. Ya. Begini. Boleh ya? Kalau yang panjang begini. Maksudnya ketinggian dia tidak sama lah nih, Pastor. Tidak. Kalau dia alef, ini nah. Kalau alef dengan yang ini, Ketinggian size huruf tidak sama. tidak. Dia begini. Nampak ini dua? Oh, Satu. oke. Dua. Alef. Apa nama dia tuh deh? P. P. Boleh move on kepada huruf yang berikutnya? Final P, betul kan? Final P. Ya. Kita ada Sade, Kop, Res, Sinta. Ada 4 lagi. Kita saya biasa, walaupun habis 11.30 tapi Final boleh P. stretch. Sade. Jadi ini adalah ujung, ini adalah awal ataupun tengah. Cara tulis dia senang saja. Begini. Kalau yang ini. Oke. Kalau yang di awal ataupun tengah, dia macam huruf ain tapi tidak sama. Begini. Ain kan dia begini. Sade begini. Begini. Sade Panangkusno, dia bilang Sade. Jadi ini Sade dia punya huruf rumi dia adalah TS. TS ya, TS. Ya. Sade. Macam tsunami lah kan? Ya. Bukan. Ngam lah, itulah. Jadi huruf-huruf sebelum nih, Pastor, dia mewakili 2 huruf rumila kan? Tidak. Oh, Untuk ini, cuma ya. yang Ada beberapa Sade tadi itu. saja nih yang 2 kan? Ya, Sade dan itu head itu K dan edge. Masih ingat? Oh iya. Head, K dan edge. Yang lain semua dia 1 huruf. Kalau dia kena kasih rumi dia. Jadi kalau hujung dia begini. Kalau dia di tengah-tengah dia begini. Jadi kalau dia tsunami, kalau kita mau ijab tsunami, dia akan guna huruf bab. Di sini saya punya tanda. Nun. Kalau kita mau guna ain dan juga mem. Umpama kalau tulisan bahasa Melayu nih, Pastor, dia ada huruf kecil dan huruf besar, Pak. Begitu kan? Bukan begitu tuh maksudnya tuh. Oh, posisi lah kan? Posisi dia. Kedudukan Ya. dia. Oh, oke. Ya. Begini. Saya berdiskusi. Bawalah. Semangat. Macam mana mau ijaz saya punya nama? Macam mana mau? Sabar dulu, jenama. Dalam masa 1 bulan ini, saya pikir kamu boleh ijab nama kamu sudah. Macam mana mau sebut deh nih, Pastor? Sade. Macam ijaz tsunami kah? Tsunami. Iya. Kan tsunami, kita tidak sebut tsunami. Tsunami kan kita sebut. Ya, begitulah cara sebutannya. Sade. Sade. Tsunami. TS. Tsunami. Banyak tulis chat, tapi saya tidak tertengoknya. Kalau tanya saya tidak tertengok chatnya saya rasa. Oke, huruf ketiga terakhir. Keempat terakhir, Qaf. Q, ya, Q. Begini. Qaf. Campi. Dia mesti panjang. Ini.
begini. Yang bikin bingung ini kan, ini kaf, ini kaf. Banyak betul itu kaf. Sana atas pun ada kaf. Ya, memang. Ada yang hampir sama dia nama. Sama nama dia. Bingung. Apa? Saya perlu jawab panggil. Kenapa pandai begitu banyak sama itu, ah? Apalagi yang sama nih. Oke, sorry. Boleh ya, Kof? Ya, masuk tuh. Kof. Boleh tulis Kof sudah? Boleh. Kepala dia besar. Satu garis. Kepala dia besar. Macam P kan? Ya, macam P, tapi jangan kasih P. Kasih begini. Nah. Jangan kasih bersambung dah. Dia mesti berpisah. Itu bulatan dan itu garis panjang begini. Kof. Macam yang inilah, tidak bersambung. Kalau tersama-sama pun oke sudah betul kan? Ya, tapi ini tidak yang sama dengan huruf yang ini sebenarnya. Jadi kalau tulis begini pun boleh tahu juga kof gitu. Tapi paling bagus adalah begini. Boleh ulang yang tadi Kak Pastor, yang apa itu? Mana satu? Saya kasih screenshot dulu. Sade. Yang sade itu, saya mau screenshot. Ya. Oke. Dua sade. Oh ya kan ada dua bulan di sade ini. Sade. Satu. Ada dua. Saya yang satu saja saya ada tulis. Yang satu macam tangkai kayu, yang satu macam tangkai kayu yang ada kaki. Oke. Oh ya ini pango ini buat plastik. Sade. Kof, oke, res. Oh, ini mudah. Jadi ini yang keliru tadi adalah yang hampir sama adalah dalet. Dalet dia ada begini, ada ini. Jadi res tidak, satu kali aja. Kalau ini dua. Oh, itu lebih bagiannya. Res. Hey. Oke, dan yod saya katakan tadi. Ini kalau alef, kalau res dia begini, besar dia. Kalau yod dia begini. Nampak? Yang macam nomor 7 kecil. Ya. Ini macam kuasa 2 ini. Mana kuasa 2 aku nampak. Koma, ada macam koma bah, koma kan, koma saja. Ya, lebih kurang lah kalau kan. Oh, koma ada besar. Begini. Begini. Res. Yod itu yod bah, koma kecil. Ya, koma tapi di atas apostrofi. Yod. Jadi macam mana tulis hurufnya Pastor yang resnya? Nih, begini. Oh, macam 7 seimbang lah dia punya ekor. Yang melintang dengan menegak. Ya. Oh. Sama panjang ekornya kan melintang dengan menegak tuh. Ya. Duh, susah betul ini kelas tadika Hebrew ini. Masuk tadika kan? Tapi kalau kamu sudah masa ini, yang next adalah mudah sudah. Membaca adalah mudah kalau sudah master yang ini. Res. Jadi itu huruf sin rumit ya? R. Oke. Res. Ya. Ini karena sama panjang oh. Ya, sama panjang. Garis lurus yang melintang dengan yang di bawah tuh. Ya, betul. Oke, Yang dua huruf menegak. terakhir. Shin atau sin ataupun shin. Jadi ini sama ada S ataupun SH. Yang membezakan dia adalah ini. Di mana dia punya bentuk dia. satu di ujung, satu di awal kan. Ya, jadi ini adalah sin, ini adalah sin. Coba kau tulis. Begini. Mana mau tulis? Ini mudah sih. Begini. Oh, buat U dulu, baru taruh di tengah. Ya. Jadi kalau sin
terus sini. Sini. Kalau sin sini. Begini. Macam gerapu ini kan, tiada Ya. tiada kepala, tiada tangkai, Kepala saja. Kepala saja. tiada tangkai gerapu. Ya. Macam itu tempat Atas lilin dah. itu. Ya. Jadi Patah kamu sudah gerapu. kamu punya visualization itu penting sebenarnya untuk kamu ingat apa itu huruf itu dekat dengan macam apa. Macam W apa ini? Bukan juga. Huruf Kalau D ini saya- huruf Murumi. S dan SH. Ini SH ataupun S. Bergantung di mana tuh titik dia. Kalau saya tulis macam tulis W boleh kan? Tidak. Jangan tulis begini. Nanti dia tanya, siapa cikgu kau? Dia bilang. Saya tidak Dia ajar bilang begini, nanti- saya ajar kamu begini. Predinus yang Memang ngajar saya tidak bilang. yang sama. Memang tidak yang sama, tapi janganlah tulis begini, bikin malu sih kita. Begini. Bisa dia begini. Pastor, nanti jangan pada ini ini contoh-contoh tulisannya macam mana menulis. Dia boleh save kan ya? Saya harap dia akan save. Oh, karena Kalau record tidak, juga ini. Karena record juga. itu sebab. Ya, itu sebab saya katakan, kamu tulis, saya bilang, mesti tulis. Ya, tapi Siapa paling kalau kamu bagus nampak? kalau nanti kami dapat nih nota, pasti biar saja nih pastor punya editan ini. Saya harap dia tidak hilang lah lepas saya kasih keluar nanti. Oh, Oke, So- terakhir sudah. terakhir. Ya, terakhir. Ya, begini. Oke, next. Terakhir. Huruf tab. Begini. Tab. Macam he dan macam huruf cat. Cat kan begini. Ini cat. Ya, Ini ya tapi Cat. beda ekor kan. tapi dia ada ekor dia. Begini. Bersambung ekor begini. Ya. Tab. Kitob. Kitob. Maksudnya Oh, jadi itu Kalau- tab. Tob, kalau tob saya rasa bukan tet, dia guna tet. Begini, tob. Oh, Apa itu? Oh. Begini kah? modul Adonai Kitob. Begini. Ya. Saya rasa kalau tob adalah tet, bukan tab. oh ya ya. Oh iya kak. Tab. Jadi Ya. macam mana cara menulisnya, pastor? Tab. Nih, Gitu. tab. Oke, oke. Ini tob. Apa Ini. huruf Rumi? Apa huruf Tab. Rumi? T. T. Oke. I. Buat dulu N, baru letak dia punya kaki. Ekor dia. Boleh? Oke. Oke, Oke. so kita sudah habis di sini. Kamu punya latihan kamu di rumah adalah kamu belajar tulis alef satu muka surat, tulis bet satu muka surat seperti itu. Oke, oke. Jadi kamu boleh kalau kamu sudah boleh buat kalau kamu sudah tulis alef satu muka surat, bet satu muka surat sampai tab satu muka surat, kamu try nyanyi ikut itu lagu yang alef, bet, gimel. Jadi kamu tulis. Kalau alef dia bilang kamu tulis satu alef, bet kamu terus itu huruf bet, gimel tulis huruf gimel. Boleh? Oke. Alef, bet, gimel, dal, hey, zain, cek, ket, Oh, Oke, ada pertanyaan. mem, nun, nun, semek, ayin, te, Senangkah? te. perlu berulang-ulang oh menulisnya. Saya mau tanya pasal itu ada dua PP, Pak. F dengan P. P dengan P gitu. P P kan. Ayen P
P, Sade, Ain, Soalan kamu? P. Sebutan ini dua ini, Bah. P sama P macam mana? P lah. P. Lepas tu P. F, I. Itu satu lagi. Ada satu Enam lagi itu kan? Oh, dua lain. Inilah nih dua nih. Satu F, satu P. Tidak F. Nih, huruf Ibrani tidak ada F, P saja. Ya, P. tidak F. F tidak kah F? Tidak. Tidak. Macam Tidak yang ada. panjang ekor dia tuh F, P, V, Itu kaf. P, P. Itu kaf. Hah? Kaf. Bukan yang tadi tuh, yang kau kasih tunjuk tadi tuh. Ini. Yang P. Ini final P. Ya. Yang itu final P itu F kan, F, I, I, P. Bergantung macam mana kamu sebut. Ada orang sebut P, ada orang sebut P pun ada. So dia bergantung. Macam juga saya beri kamu contoh. Selalu kita panggilkan Filipin, kita panggilkan macam mana ejak dia? P-I-L-I-P-I-N kan Filipin. Betul kan? Ejaan dia begitu, Filipin kita panggil. Tapi sebenarnya dia punya ejaan yang betul adalah Philippines kan? Jadi bergantung subjektif kepada macam mana cara kita sebut dia, oke? Dan siapa yang sebut dia boleh jadi P ataupun F. Jadi kalau kamu mau sebut dia sebagai F, boleh. Kalau kamu sebut dia sebagai P pun boleh. Ada yang sebut P, ada yang sebut P, begitu. Oke, thank you. Boleh ya? P. Pastor Eri, ada pertanyaan. Oke, silakan. Yang alfabet ke-14, Nun. Itu yang dia punya final tuh yang si terbalik kah, yang macam T yang panjang itu? Dia bukan si kalau dia si terbalik yang panjang ini adalah kaf kan? Ah, iya. Tapi kalau dia final dia adalah begini. Ini bukan final, ini yang di awal dia. Oh, di awal. Awal ataupun di tengah-tengah. Kalau ujung adalah ini. Oh, sebab saya silap sini tadi, sebab saya ingat yang sebelah kanan yang panjang itu yang di tengah. Tunggu. Yang panjang itu yang di ujung. Ya, betul. Sebab yang contoh Pastor Eri tadi yang tengah dia panjang. Ini silap. Oke. Thank you. Silap. Keliru juga nih. Bukan hari-hari, bukan Panjang hari-hari itu yang dalam di bahasa dalam abjad Ibrani. Oke, thank you Pastor. Oke, thank you. So point it out. Kalau hari-hari menulis dalam abjad Ibrani mungkin bolehlah. Ada lagi soalan? Yang ada lagi Pastor minta tolong dulu yang mem tuh. Mem. Mana satu? Yang itu. Saya tunggu dulu dia punya cara menulis. Oh, ini pun ada dua. So dia punya formula pertama adalah hafal itu abjad. Yang kedua adalah tulis itu abjad. Kalau kamu tahu huruf alef tapi tidak pandai tulis huruf alef pun tidak jauh membantu itu. Oh. Alef, bet, Gmail. Jadi saya punya cadangan untuk kamu dalam 1 minggu ini adalah bila kamu tulis kata alef, tulis itu alef. Bet, tulis bet. Gmail, tulis gmail. Dalet, tulis dalet. E, tulis e. Saya kalau kamu sudah ada buku kan yang buku berpeta kan ada banyak muka surat. Kamu buat dalam 1 bulan ini setiap hari tulis alef, bet, gmail, dalet, e, bab, tulis satu-satu begitu. Kalau kamu sudah master setiap huruf itu tulis dalam abjad yang penuh alef, bet, gmail sambil kamu nyanyi itu lagu. Oke Pastor, oke sudah nih mem. Kalau kamu ikut yang saya
saya cadangkan kepada kamu, saya boleh garanti ujung bulan ini kamu boleh membaca. Oh yo. Saya bagi hadiah lah kalau yang pandai membaca sudah. Saya bagi hadiah Wah, Maggie. Pastor Willy, saya minta hadiah. Aha. Maggie asam laksa. Oke, satu bungkus. Boleh kita bertanding lah. Satu karton. Siapa menang dapat hadiah. Oke. Pandai-pandai lah kamu cari hadiah. Thank you, Pastor Eri. Hadiah dia. Master Lobel nih. Saya akan share kamu satu Alkitab bahasa Ibrani. Interlinear. Oke. Mahal itu harga dia. Yang anu e-book. Yang itu saya akan beri, sama ada kamu perlu mau nota ataupun tidak, saya akan beri kepada semua yang itu. Jadi saya akan beri ke dalam grup yang itu. Oke Tuan. Lobel. Bos. Okay. Saya nampak basikal kau tuh di belakang kau. Mana basikal? Mari kita kembali kepada itu lagu dulu. Kita tengok chat kamu ini, apa kamu punya chat ini semua? Lobel, kau ada nyanyikan nih lagu dulu. Wih, gambar saya pula. Aduh. Oke, jangan kau kasih manusia bosku. Oke, yuk. Oke, mari kita coba itu lagu balik dan kita boleh akhiri. Oh, ini yang bagus. Mana sudah Wih, ada green screen pula kau nih, Tuan. Oh. Alif, Bet, Gimel. Oke, coba ikut nyanyi bersama-sama. Alif, Bet, Gimel. Dalet, Hey, Vav, Zain, Het, Tet, Yod, Kaf, Lamed, Mem, Nun, Samer, Ain, Pe, Zadi, Kof, Resh, Shin, Tav. Alef, Bet, Gimel, Dalet, Hey, Vav, Zain, Het, Tet, Yod, Kaf, Lamed, Mem, Nun, Samer, Ain, Pe, Zadi, Kof, Resh, Shin, Tav. Ya. So, mulakan hari nyanyi lagu ini, akhiri hari dengan nyanyi lagu ini. Ajar kalau ada anak di rumah boleh juga nyanyi sama-sama anak. Menata itu anak nanti ganti kamu jadi pastor, dia lebih tahu, dia lebih champion. Ada di YouTube tuh kan? Hah? YouTube. Ada di YouTube kan? Ada, tapi dia punya reference dalam bahasa Ibrani. Jadi saya akan hantar ke dalam grup yang itu. Boleh ya? So ada pertanyaan akhir sebelum kita bersurai. Oke, next class. Kita mau jam berapa? Pastor, saya mau tanya Pak. Bagus juga ada oh tidaklah nih saya tanya. Mana tahu ada orang mau pergi sambung itu historical Ibrani, jadi dia orang minta tuh kan, orang kau ada ambil bahasa Ibrani kan dia bilang. Jadi kalau ini kau bagi kami sijil, mungkin kami boleh kasih tengok dia orang nanti. Memang saya akan bagi sijil, saya katakan. Oke, saya akan bagi sijil. Tapi sijil saya tidak ada how to say it. Yang ada harga adalah dalam transkrip kamu, bukan sijil saya. Saya boleh siapapun boleh bagi sijil. Kan?
sijil kepada yang pandai baca sajalah kan. Of course, yang semua lah, yang pernah Masa matang. WJ, kau bagi sijil dulu. Tapi saya punya expectation adalah semua boleh baca kalau kamu ikut yang formula saya bagi. Pasti Bagus. boleh. Kecuali kamu tidak ikut, kamu tidak praktis dia, memang kamu tidak akan dapat. Yalah. Saya cadangkan ada sedikit ujian, Bah. Boleh kah? Boleh kalau kamu mau. Kirimkan hasil kerja tulisan Anda. Boleh kalau kamu mau, daripada kamu saja. Kalau kami dahulu, kami punya, kalau di college, satu ujian yang paling mudah lah saya bagi kamu. Kalau college, dia bagi kamu ayat Alkitab, kamu baca dalam bahasa Ibrani. Bolehlah kita tes seperti itu. Ya, kami belum mampu, Pastor. Minggu terakhir. Level itu sekarang. Pada minggu terakhir. Kalau sekarang memang kamu tidak tahu. Kalau minggu terakhir saya bagi kamu, memang kamu boleh baca. 2 ayat saja. Untuk semua lah. Semua dia. Ya. Semangat. Untuk 2 ayat saja. Ataupun 1 ayat saja. Karena kitab Kejadian kan, kitab Kejadian yang pada mulanya Allah menciptakan itu langit. semua kamu sudah hafal. Itu kamu semua sudah hafal, tidak mau bagi kalau itu sudah. Keluaran 20 ayat 13. Bah, selesai sudah kan pertemuan. Selesai sudah. Mari kita akhiri. Pastor Wizi, sebelum itu, bila yang 11 hari bulan, hari Rabu, pukul berapa? Yang semua masa ini oke bahkan? Pagi pun boleh. Yang 7:30 itu. 7:30 pagi? Ya, tapi tengoklah yang lain macam mana. Boleh, Bah. Saya oke saja. Jangan lah, kalau yang ada budak-budak kecil ini susah dikit nih. Tapi kalau pukul 10 pagi memang bagus sudah tuh. Paling mantap sudah tuh saja kan, Nobel. Oke. Jadi kita putuskan di grup lah. Sudah balik musikal. Oke, mari kita akhiri dengan doa. Pastor Wizi boleh pimpin kita dalam doa. Bah, Anda sembahyang. Tuhan kau tu nebrakata nihai salam da pembelajaran di tinudi bersyukur teman dihai tu sempat payahai dat belajar bahasa Ibrani it alfabet dat bahasa Ibrani memang dat ayahai bahasa susah narin bagi dahai nga ay mustahil bagi dia untuk berusaha payahai manu berakatai usaha dahai dan dahai membahasa di tulisan kitab Ibrani anda yahai keburiman dat ay mendosi dok kita di perkataan Ibrani nga ayakin milah dat poposye te kapopongsi di mungkin dat ayat-ayat perkataan Ibrani it gumu awak maksud daw dat aralom kagu maksud daw salam lebih-lebih na salam dat boros te kitab firman Tuhan. Wasiko Tuhan tu na berakatan no Pastor Eri ham berakatan natin sana ni hai hamba-hamba nu bisa mendat lumisit pembelajaran dahai sorauda dahai ngairi bila dahai dat penggunaan praktikan hil salam da pelayanan dahai Tuhan kau sikau nagi nampunan itu sam kesalahan dahai bersyukur hai media suangaran Tuhan Yesus dan memasih dahai segi kisam amin amin. Oke, jadi terima kasih semua. Siapa yang mau live boleh live. Saya akan buka 5 menit lagi. Kalau ada pertanyaan boleh tanya. Apa kabar Lobel? Luar baik, luar biasa.